Ljóst fyrir leikinn gegn Dönum í gær í þjóðadeild Evrópu á Laugardalsvelli að við ramman reipir að draga. Danska liðið hafði átt fullkomna byrjun í þjóðadeildinni, unnið báða leiki sína og aðeins fengið á sig eitt mark. Á meðan var íslenska liðið að sleikja sárin eftir þungt tap gegn þjóðverjum, en stelpurnar okkar mættu ákveðnar til leiks og áttu flottan fyrirhálleik. Hvorugu liðinu tókst þó að koma boltanum í netið og því markalaust þegar flautað var til hálfleiks. Danska liðið sett í næsta gír í seinni hálfleik og á 71. mínútu dró til tíðinda er Amalie Jørgensen Vansgaard kom boltanum í netið og reyndist að sigurmark leiksins. Danir sitja á toppi riðilsins með fullt hús stiga eftir fyrstu þrjár umferðarnar en Ísland í þriðja sæti með 3 stig og mætir Þýskalandi á þriðjudaginn kemur.